Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн елкинче республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пин ытла ача пулса курчӗ. Вӗсене трактор тӑвакансен культура керменне йыхравларӗҫ. Уяв хӑнисем Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ курма пултарчӗҫ, ӑна ҫӗнӗлӗхсене шута илсе хатӗрленӗ. Тата, паллах, савӑк кӑмӑлпа пӗрлех ачасене пылак кучченеҫ парнелерӗҫ. Республикӑн тӗп елкинче пулса курма ҫулталӑкӗпех тӑрӑшса ӗҫленисем те вӗҫеҫҫӗ. Кам вӗренӳре, хӑшӗ пултарулӑхра, теприсем спортра ҫитӗнӳсем тунӑ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ывӑл-хӗрне те пысӑк тимлӗх. Шефа илнӗ Запорожье тӑрӑхӗнчи Бердянск районӗнчен Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Ене килнӗ 41 ачана та уява йыхравланӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Дима Максимов республика ертӳҫи елкинче халиччен пулса курман. Ӑсталӑхне пула ҫак хисепе тивӗҫнӗ. Эп купӑспа вылятӑп, баянпа вылятӑп, конкурссене ҫӳреп, хутшӑнап, грамотӑсем илетпӗр. Шӑхалӗнче нумай гармонистсем, ман пеккисем пӗрле ҫӳретпӗр. Чӗрене вӗреннӗ вылясан интересно выляма, такмаксем выляма юратап, вырӑс юррисене юрлап, калап. Пӗтӗмӗшле пин ытла ача уява пуҫтарӑннӑ. Вӗсен йышне кура елка та икӗ куна пынӑ. Йӗркелӳҫӗсем кашнинчех уява хӑйне евӗр ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ ӑна ҫитес ҫулхи экологи ҫулталӑкне тата паянхи технологисене халалланӑ. Ҫавна май вӑрманти ешӗл чӑрӑш вырӑнне кунта эко-чӑрӑш илемлетнӗ. Сцена ҫинче юмахри сӑнарсемпе пӗрле нейросеть те курма пулать. Ҫакӑ ҫитӗнекен ӑрӑва пулас профессине суйласа илме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем ачасене ыррине шанма, малашне те тӑрӑшуллӑ пулма хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дарья Ананьева, Святослав Петров.